Гьанже 70 соналъул, 10 августалъ, Рамазан моцӀалъ 27 сон кколани, гьеб мехалъ тӀоцебесеб вахӀю. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 40 сонде вахунеб мехалъ, гӀемерисеб заман букӀуна гъосул, цо гӀадамас ватӀаго чӀун вукӀине вокьулев вукӀарав, цо пикру гьабулев, гьаб сардухъ хисиялъул, бакъун моцӀ цӀваби свериялъул, цӀадваялъул, цӀвабахъе бижиялъул, кинабго жо Аллагьас къудраталъул тун букӀиялъул пикру гьабун, живго жинда вукӀин бокьана гъосие. Гьагъадин ун агъу, дугьа буго, Жабалу Нур гьин абураб мегӀер буго. Дугьа буцин ХӀираалъул нохъе абураб бакӀ. Гьеб бакӀалде ун, дугьа чӀола гьадинго. Гьагъ пикруялда дугьа букӀуна. Дугьа цинги унан Хадижат, радияллагьу гӀангьа, гъосие квен босун. Гьанже цӀакъ захӀматаб насинги, ганчӀил тӀур нухги буго, эхе-эхе кколеб, халатаб эхедриги буго. Гьеб бакӀ. Гьенир рещтӀана тӀоцебесеб вахӀю. Цо къоялъ заманалъ аварагас сан вихьулев вуго, зоб ракь цӀураб цо щибаб лъалареб цо жо. ХӀинкъулев вуго аварагас. Гьеб мехалъ гьанже рокъов вачӀун вуго, Хадижат бицунеб, валлагь, гьадин ккана хайилан. Гьанже чӀун вукӀун гьадинан, цо заманалъ рокъобги лъумусеб гьагъадин вуго. Щибаб лъалареб, зоб ракь цӀураб, цо жо хӀинкъараб, цо гьадуцеб чӀумасда. Гьеб асу, я Хадижат, гьанже бачӀин цебе гъужвелан цинго. Ва гьеб гьитӀмата щиб бугеб бихьизе, гъоб мехалъ гъозда лъалеб букӀараб. ЧӀужугӀаданалъул рас бакканани, малаик вугев ватани, гьев малаик нахъ унелъи. Гьаб гъоб мехалъ лъалеб букӀараб гъозда. Гъозда кьуртлъанхъараб хӀукму букӀараб. Хадижатица, радияллагьу гӀангьа, жиндирго цо даб рас баккизе мусин абураб. Гьеб мехалъ аварагас цеве чӀун гьарун арасин цевес. Гьанже хӀукму гьабурасинги гьеб малаик вугин абураб. ТӀоцебесеб рещтӀараб аят букӀараб «Икъра» ин абураб, дуца цӀалейин абун. Жив цӀалулев лъалев гуро ин абун ункъарлъи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «Икъра» нахъе рещтӀ абурзи гьадинан, гьанже хадуб бачӀун гьазие хутӀараб аят, гьеб букӀун тӀоцебе рещтӀараб аятги. Гьанже къваригӀанаха гӀадамал ахӀизе исламияб диналде. Жиндихъе гьадинаб аятги рещтӀана, жинца гьеб дин тӀубитӀизеги гьабизе буго, ин абураб жо гӀадамал бицин къваригӀана. Дагьа ккун чи тӀоцебе бицана Хадижатида. Хадижат гъоб бицин гьабигун разилъана ислам босе, ислам босе тӀоцебе бусурман гьечӀо Хадижат йикӀун, радияллагьу гӀангьа. Гьанже хадув Абу Бакари, радияллагьу гӀангьу, баккиб хъвана. Гьади мун Абу Бакар, ам, гьаб бицин гьабигун Абу Бакар цеве босана. Хадуб цинги, гьаб цо-цогун гьаб бицуного, бицуного, бицуного гьадин ралъго, бицуного гьадин цо-цо кӀи-кӀиккун вачӀунеб буго цинги гӀадамал. Гьал къурайшазги цо жидее зарал гьабулеб гьечӀинха, жидер илагьазда гьаниб букӀуна. Щибаб тухумалъул букӀуна жиндирго илагь. Илагь щиб? Мисалалъе, цо цӀулал букӀаниги, гачил букӀаниги, гьеб мехалъ цо бежараб хӀашур букӀаниги, гьаб йолъул гьаб цо сурат букӀуна, цунго букӀани сурат. Гьеб мехалъ цо-цоялцин цо инсанас сурат бугел рукӀарал. Гьаб щиб тухумалъул букӀана жиндирго гьаб илагь. Гьанже Маккасул гьал васил тун цо ада. Гьаниб цо тухумалъул цо илагь, гьаниб цогиял, ва цӀарал гьабацинги. Латин, ГӀуззатин, гьаб бетӀер цӀар росулда. Гьанчи гьагъал щибаб, гьанчи тагӀали жаначӀунцин гъол КагӀбалъ къосор тӀаваф гьабизеги. Гьанчи гьа жидерго щив тухум, гьа жидерго илагьалъе рагъ гьабизе, гьасел къилел жидер гъузи рагъ гьабизе рачӀунцинги. Гьединаб къагӀида гӀадамаз. Гьалуцин гъозда бидулъ босе бессун букӀара. Нилъее гьанчи гъоб цо гӀажаибго буго. Гьел гӀадамал гӀадамал чи гьелин амрат ккел гьеданчи. Гьеб масиги гьединаб гӀакълу гьечӀищ хӀаким вукӀунел. Гьеб мехалъ гьеб илагьаз, гьеб ганчӀица гьабура, гьеб мехалъ гачалъ гьабура, цӀулал гьабура, гьедин гьоркьоб жо гьабураб бахъун букӀа, беседин букӀа, сундул букӀа, гьеб жоялъ цинги цӀад лазабилин, гьеб жоялъ бакъ щвезабилин, гьеб унтарчӀиса хавилин, гьеб лъалги гин, кин гӀадамаз гьеб тӀанчӀелин рукӀана абрад келтиначи. Амма нилъер руго гьанчи кинаб иманги исламги бидулъги рекӀелъе ресар чагӀи, алхӀамдулиллагь, Аллагьас рес буго, амма гъоб гъодин гурха букӀара. Гъозда гъоди гъоб букӀа рекӀелъ ресун гъозда. Гьагъани гьитӀин къосна гъозда бицун буго гьагъаб жо. Гьале нилъер илагьги, гьале нилъер сатил лагълъи гьабиз кколеб, ил гьагъаб кӀудияв гӀунго. Гьагъаб кванав гьаб рекъонго гьаб кӀудияв гӀунго, гъосул ургьи буго, гъосул бидулъ буго. Гьеб гъоци цинги гьаб жо буго, гурин абу чи къочӀана гъо, квеш гъо гӀаразуци махъин гъосул. Гъосие хирияб жо цин илагь жиндирго илагь, щиб тухум жиндирго илагь. Гьанчи цин цер аварагас гьасан гъосул илагьалде гӀемер цо жо абичӀого, гьанцин ахӀулеб букӀана исламил диница бицунеб жиндирго жо бицунеб букӀана. Гьанчи цо заманалъ рещтӀана цинги аят, гьеб илагьалги тун, ислам дин ахӀен гӀадамал абун. Гьанчи аварагас нух вугев гьазинги батӀайса абизе, гъол илагьазул щалгулеб бицун, баян гьарун, гьеб гьел чӀилги, цӀуралги, рурги расси пайда гьечӀел, гьел хӀалкӀвей гьечӀел, гӀакълу гьечӀел, къуват гьечӀел, гьеб щибго гурел жал ругин, гьеб гӀакълуялъулги къуваталъулги БетӀергьан Аллагь вугин цо, цоги ракьги вижарав, бакъ-муцӀги вижарав, гьеб цо хисулев, гьеб инсанги вижарав, инсан хвезеги гьавулев, хунтухъан аржан жужахӀ витӀулев, гьедин Аллагь вугин цоин абун баян гьабулев, гьабиккан мехалъ, гьанчи дол шай бокьизин гьаб жо. Цин гъотӀо цеве вагъун аварагас тункӀарав. Амма жер илагьаде вараб мехалъ, гьанчи цинги лъугьарав цинабизе, гъуси фитнабизе. Гьеб тӀад данчӀарал цинги, кутакалда данчӀарав, хӀатта цинги жиндирго инсул вац вукӀарав Абу Лагьабин абу. Гьев чи цинги цӀакъго цӀад данчӀарав цинги. Биччаларого, аварагас абу рагӀи биччаларого, гьеб толарого. Гьанчи Къуръандиги бухазеги гьев жужахӀалъ вугин абулеб жо, бицун щибаб нух цӀалулеб нуца. «Таббат яда Аби Лагьабин ва таббин» абулеб бисмилла цӀалулеб нуца. Гьагъаб бакӀалда гьев жужахӀалъ вугин абулеб жо буго Къуръанда. Гьале халкъ къиямасго чӀезегӀан, гьанчи лъегӀан. Къуръантас нахъеги, гьанчиги къиямасго чӀезегӀан цӀализе бугоха, гӀибадат гьаби буго, Къуръан цӀализе гӀибадат гьабуге. Гьаб гӀибадат гьабилъун цӀалулеб бакӀалда гьев жужахӀалъ вугин абулеб буго гьересун. Гьеб жо ваткана гьеле Аллагьав жинца гьабураб гьел мекъаб гьеб сабаблъун. Гьесул чӀужугӀадан гьединго квешай гӀадан мацӀихъанги, нилъер аварагас унев нухтӀе зазбалъи чӀужуги. Гьанже цо инсул вац, ХӀамзатин абурав, разияллагьу гӀангьу, вачӀарав ислам диналде. Гьев вачӀине ккара гьадинан. Цо чанав, гъукӀар чанав хьвадулев чи, чанавулев чи. Гьадин гъалбацӀ тӀадеги гьавлахъ чанаги абу. Гьанже чанас вачӀине вуго, гъосда цо чӀужугӀадан бицунеб буго. Валлагьиха, Абу Жагьалица дур вацасул васасде МухӀаммадиде салам цӀакъ-цӀакъ квеш рагӀи абунеха. Гьеб мун аскӀов вукӀарав дусу хӀехьоларин валин. Гьеб тӀамги вукӀарав. Нилъер аварагас гъосие цӀакъ сабру гьабун вукӀарав. Гьаб сабруги гъосулцинги, гьаб хисун, гъосие данде абичӀого гъоб хисун, ХӀамзат исламалде вачӀи турцинги. ВачӀарав ХӀамзат, разияллагьу гӀангьу, ислам диналде, дин босарав. Гьанчи хадув ГӀумар асхӀаб вачӀарцинги, разияллагьу гӀангьу. ГӀумар вугев цӀакъ ворхатав, черхалъув, залимав, къуват вугев, гьеб цӀакъ ццин бахъиги букӀунев, гьединав чи вукӀарав ГӀумар, гӀадамал жин хӀинкъулев, гӀадамал жин нахъа чи вукӀарав ГӀумар, разияллагьу гӀангьу. Гьеб цин вукӀарав ГӀумар тӀоцеве, разияллагьу гӀангьу, долда Абу Жагьал къукъай жанив. Дос цинги нилъер аварагасдасан чӀвазе хӀукму гьабураб мехалъ, гьеб лъица гьанчи итлъанхъизевилин абун абураб мехалъ, жинца вилан тӀадбуссин ГӀумарица, разияллагьу гӀангьу. Васалцинги итара ину, лъиха, ГӀумар, дуца гьабула гьеб жо, духъ гьеб лъугьуна, дуца гьев чӀвала, ин абун гъози рохха хел лъугьарциган, витӀарцинги гьав. Дой унаго, яцалъ дов ккарцинги ГӀумар, разияллагьу гӀангьу. Дурацинги букӀара яцалъ битӀанчи дурцас цӀалулеб, ТӀагьа, ин абураб бисмилла буго Къуръаналда, гьадаб син цӀалулеб букӀара. Гъоб рагӀацин гьасаб цӀалун. Аварцинги гьас гьащинаш цӀалулеб букӀараб. Гьал гъол нахъе къанчӀарацинги бицинчӀого, гьав дандечӀав чи вугев, Абу Жагьал къасил гьав вугев, гьасас хӀинкъун. Гьеб, гьа? Бугин гьас кинаб чӀарцинго. Гурин течӀицинги гьас, жойин бицин жинди бихьинан, гьеб тӀолъухъ цо кодобе, гьаб, бисмилла хъвараб кагъат. ЦӀаларцин гьос, гьалдаса бецин рагӀаби жинда жигар гьечӀин абулеб гӀумарас. Гьеб рекӀелъе жаниб бортун арцин гъосде гьаб. Гьагъаба атлусинги сверарцин гьаб. Гьеб, гьа? Гьеб къасд хисарцинги, чӀвазин къватӀилъ мугӀар къасд хисарцинги, исламил дин василаб ракӀ сверарцинги. АлхӀамдулиллагь, ха? Гьедин анцинги, лъи аварагас асхӀаб гъозаман тукӀарал, тӀоцересел асхӀаб жинди хурусарал, ха, тӀоцересел асхӀабазул къокъа букӀара, гьитӀинабго къокъа, Аркъам ин абурав асхӀабасул рокъоб. Асул рукъ цо рикӀкӀад гӀадин букӀун, цо хвейин бугӀад букӀун. Гьеб, гьа, дора дерхӀила, балъго. Гьеб, гьа, гьаз гьикъана гьазха жиб яцалде дурцасде кив вуго гьанчи МухӀаммадин аван саласан, доб бицара гъой арасинги. Гьан тубасинги, дов арамах аварагас вав, гьади кквезе ккун, чекӀел вуцин гьадинан, дуе заман щвечӀищ, ГӀумар, исламияб дин данчӀечӀо, дин босин абун. Гьеб, гьа, кида хӀази ккана гьавал шагьади битӀарха босараб исламияб дин.